To celebrate the nice things, a bright day, so colorful. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. There is happiness all around my body. From this world, I am the queen. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. This is a song, just a simple song. Sing with me, I'm happy. Come and sing along. Esaki ta un canción, djis un canción, pa celebra un dia bunita, yen di color fe ora cu malanta, un pajarito a canta, el a bin bisa mi, Cauete es un dia di mi bida, tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nada cu mi haci no por bay robes, no tin problema na mi cabes. Esaki ta un cancion, djis un cancion, y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just un simple canción, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing ter mi along. corazón. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, contento, I'm contento, a contento, lady, a contento, little contento, lady, la, la. contento denter mi corazón. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Bon dia. Bon siman. Spera tur kos ta bon pa bosan kada un ta lanta den bon salud pa bosan i tambe bosan famia. Nos ta drenta un siman, un siman ku nos ta keda mira belastingnan ta keda kai den bus, ku ta bon, ku ta bon pa tur hende ku debe belasting pa kobra belasting, pero kòrda ki mi ta bisa, pa tur hende ku ta debe belasting i pa start investigashon na impuesto pa wak e komersiantenan pasobra antes tabata tin kuestion di si bo ta bon bo file ta desaparesé i hopi bia ta yega na areglonan super bentahoso se ku e komersiante ku ta yega kumpra e loke tin di paga haña un deskuento di binti te trinta por shento. Awor e punto ta, e pueblo no ta den posishon di nada, ke sirbi lo e paga asta impuesto adishonal. Pero loke a straña mi, anto mi a bai buska e informashon einan ta, ku kasi sigur lo baña OZB 2019. Anto mi ke rekorda bosnan promé ku e gobièrnu aki a drenta un gobièrnu ku a bisa. Ku e ta di pueblo, pa pueblo, ku pueblo, huntu ku pueblo, pa mihó pa pueblo. Kasi nan yama pueblo soberano. Pero kon tal ta? Tempu nan ta den oposishon MFK den e propuesta di kambio di lei pa trese un sistema mas transparente i hustu, ku señor Kenneth Gijsbertha komo minister di Finansia a introdusí, wall to wall el a pasa. Ta nifiká MFK a vota pro, o ban wak kiko el a vota pro. El a vota pro pa e kambio. Ta úniko kos ku nan tin di hasi tabata ta publiká esaki. Anto e luna aki abo lo a haña un alivio ku ta alrededor di minimalmente seishen heldu ménos pa aña ku ta seishen heldu ku bo ta usa sea pa paga e otro debinan bo tin di belasting òf pa bai bèk den ekonomia. De nieuwe tabel geldt met ingang van 1 januari 2019, ta nifiká nan a ninga di apliká esaki. Nan a ninga di apliká esaki, loke ta nifiká ku e hendenan ku tin un kas te ku 250 mil ta paga sero. Esun di 275 mil pa 500 mil ta paga 500. E promé skèif. Bo tin di hasi e kalkulashonnan pero bo ta bai yega finalmente ku bo ta bai tin benefisionan di e total ku bo tin di paga ku ta sumamente favoroso pasobra tur tempu nos a paga di mas. Un sistema inhustu. Awor un sistema transparente ku MFK komo oposishon a vota pro anto awor ta nenga di publik'é. A manda un app obviamente pa ex minister Kenneth Gijsbertha pasobra a komprendé for di Javier Kratz. Entrevista ku no ta haña entrevista mas ku minister nobo di Finanzas ku ta Javier Silvania. Mi ta e purba ami tambe pa wak si mi ta haña no. Pero echo ta ku Si nan kobra bo 2019, 2020, anto 2021 ku e ora pa bo ta bay, e e e bentaha di seishent florin ku lo bo a haña ta tres bia, nan ta kita 1800 euro mas fe bo. 1800 euro mas pasobra nan ta kana atras. Awor, ora kaba di chupa tur e sèn for di pueblo, un ta keda sèn pa nan kumpra kos, un ta keda sèn pa nan hinka den ekonomia. Anto mi sabi ku Nashonal ta asta bati man riba mesa pa bisa e grupo ku ta konseha gobièrnu kon ku bosnan ke bosnan hasi, pero mester habri ekonomia, si no fono. Anto mi no sa como mira. Di repente e cifrasnan haci iuuuuh tur cos ta bon. Ora mundo ta haci iuuuuh bai ariba y nos ta haci iuuuuh bai abou, abri economia. Esey ta, mi ta kere cuminsa, mi ta kere start cu Greg awe, pero algo a pasa cu Greg no a reacciona ten, pero significa cu nos no ta bay haci e programa aki. E si OZB mi ta subi riba agenda. Otro kos ku nos tin riba agenda anto mi ta bati na bosnan porta. So hopi bia nos ta bisa nos ke kosnan otro, gobièrnu no ta hasié, fundashonnan no ta hasié, pero kiko nos mes ta wele pasa. Anto m'a pidi i mi ta guia huntu ku otro hendenan interesá, entre otro Fundashon Almirante General Piar. Marlon Regales, Wim van Lamoen, Pacheco Domacassé, Cesar Paz, mi persona, pero tambe tin mas hende. E grupo di señor Lichtveld ku algun hende mas ku nos no haña sa despues, pero e punto ta ku for di nos pueblo a sali un inisiativa ku nos ta ban limpia, nos a haña hende, mi ta gradisí tambe E apikultor por a pone su mes disponibel pa bai ku e abeha, ma Junior Carolina ku ta amigu ku semper m'a apresiá su trabounan di limpiesa. Ami ta wak partidonan polítiko. ta pone, mi ta wak kurason di hende. Junior Carolina no masha preokupá ku limpiesa di e ta weli. El a mira ke boka di e esakinan e abehanan ta. El a mira ke boka ta habrí. E di tiko hopi ta mira ku e boka ta habrí, nos ta bin ku mèsla, ku samènt, ku santu pa sera e boka tambe. Anto hopi ta bati na bosnan porta, pasobra bosnan ku ta biba na Kòrsou lo mi apresiá si riba e dia di shete di novèmber ku ta djadumingu awor, a lo menos mi sera konosí ku bosnan, bosnan bin duna un man. Duna un man òf bin sera konosí ku e área. Bin mustra ku bosnan ta interesá den ku kos a mester bai otro i den kambio ei ku nos tin di aktivá. No aktivá pa bati bleki sino aktivá pa mustra gobièrnu ku somebody has to do the job. Anto nos para akinan. Anto mesora nos tin guia ku lo por konta bo si e trabou segun mi ta mira avansá teniendo kuenta ku distansia sosial ku e hendenan ku te nos logra ayanan. Si bo ta bin for di Nijlweg, bo ta bira na rotonda, pasa e pòmp di gasolin, e promé porta na bo man rèks ta e porta di refineria. E porta di babo na e Santa Ana di Hudiu, anto te patras, nos ta mira te patras den huki einan, nos ta mira e graf. Aki, te patras. Si bo mira bon, e ora Snoei i Chapi, nos ta supose ke ta kla bastante lihé ku loke ta riba suela. Pero ta buskando un par di amigu ku tin e aparatonan ku nos por kòrta i trim e palonan tambe di manera ku nan por haña un shape mas mihó. Mas mihó sin ku e ta hasi difísil pa bo tin mester trapi k'esei. Tin otro aparato ku nos lo por hasi uso di dje. Interesante ta ku e e kurpa ya no ta kina mas pasobra un eskritor ku a bin hasi un pelgrimach a bin ser rekonosí ku unda su ídolo tambe tabata derá. Ora el a mira esaki el a bisa oh oh no el a skibi riba di esaki el a reklamá. Anto riba esei presidente Antonio Guzman Blanco ku nos mes a saka fe Kòrsou tempu ku e tabata ta aki ku hopi hopi problema Hulanda ta ke pa sak'é afó sak'é afó de rovia ku tur hendenan na Kòrsou a interse interkambiá kartanan ku gobièrnu hulandes mi se ku e no ta bon idea pasobra Guzman Blanco tabata biba na Kòrsou nan ta bisa Kas Ros di Guzman Blanco tabata ta i su famianan tabata na otro banda. Ta nifiká nos ta tin banchinan fuerte ku hopi hende, meskos ku di nos a lucha nan, ku tabata lucha nan bin skonde ki nan warda tempu mihó bolbe purba trese kambionan interesante, importante na nan pais. E di malu di Hulanda ta ku ora ku nos a kore ku nan, a lo ménos de Rovia, anto de Rovia bai riba blacklist, p'esei nan kore kuné. Despues, komo gobernador nan dun'el un término adishonal pa dos motibu. Un di e motibunan ta ku sin ku gobièrnu hulandes a pidi, el a skibi ku mester rekompensá doñonan di katibu si ta bai laga e katibunan bira liber. Gobièrnu di no, nunka esei ta e plan. Finalmente esei ta nèt loke gobièrnu hasi, pero nan duna kredit na De Rovia. Awe si bo skibi De Rovia bo ta yega na restaurant De Rovia. Anto si nos no paga tino aki bai dia bo skibi Tula bo ta yega na e e di dos dòk Cruise Terminal ku a wòrdu trae si nos no reskatá nos historia. Anto esei nos ta por amor di hasi ku Brion, Piar, Tula, Sablika, tur e kantidat di hende di nan ku ta meresé un rekonosementu mas serio, pero un rekonosementu ku ta permití nos konektá ku nan forsa di manera ku tur dia nos tin mas forsa pa hasi kos, foral ora nos tin gobièrnunan ku ta sigui sin niun tiki di miserikòrdia ni amor pa nos, hasi loke nan ta. E ta mas mihó yobi biaha loke Hulanda ke nan ta hasi. Nan por gaña bo ku nan ta òp un vèlèbra. Wak mi palabra, djamars, esta mañan, gobièrnu hulandes tin di sali bisa ke ta bai hasi. Djis despues nos ta bai un konferensia di prensa. Marka mi palabra ku nos òp un bevelhebber un te ta disidí. Awor mi sa komo ta yama esun ku ta sigui òrdu. Pasobra nunka mi a komprondé ku un òp bevelhebber. Ta siguidó di òrdu. Ora Hulanda bis'é af, ta af. Ora bisa move, move. Esei ta opperbevelhebber. Esei ta muchu mandá. Pero warda bo santa bai mira, Hulanda ta manda instrukshon, tim, tim di krisis aki tambe ta yuda skibi e kosnan pa opperbevelhebber bisa tòg nos tambe ta haña ku ta e mihó idea. E úniko problemanan ku nan tin ta ku Nashonal. Paso si nan lockdown Kòrsou, awèl nos por pensa ku e gobièrnu ta bai un otro un koló. So hopi bia tin den sirkulashon ku si no logra hasi e konan ku tin di hasi i yega na un ekonomia vibrante pa por trese un kambio den esaki den parti sosial juist kaminda nashonal ta, e ta sera gobièrnu ku esnan otro ku ta den oposishon aktualmente. Ke desir, no sabi ate OZB ki mi ta gaya bosan, ate ki nanan. Wall to wall, tur parlamentario vota pro. Esnan di MFK tambe. Ta kon nan a kambia. E echo ku nan ta sakando 2019, despues ku a duna pueblo chèns i tur komersiante chèns pa yega na areglo ku nan, ku ta pagando kaba, sea ta 50 pa luna, 100 pa luna, 200 pa luna, 500 pa luna, 900 pa luna, 1000 pa luna, 2000 pa luna, kon tal ta ku hende ta pagando, e pueblo ta pagando belasting. Bo ta, te mesun pueblo bo ta sali bo ta bisa, ha, nos por a vota e tempu einan, pero wak nan ta ami ta manda, anto nos no ta bai duna bosnan e alivio, pero no ta bai pa alivio, ta bai pa e transparencia pa un sistema mas mihó. Ki bo tin kunes ku den e kas i nan pone marmer òf oro? Ta tantu kamber e kas i tin, ta un kushina e tin, ta dos tualèt e tin òf ta un tualèt e tin. Anto mester tin un sistema, un sistema hustu no. Bo a kumpra un Volkswagen no, bo ke punk e, pone speaker grandi ke asina. Volkswagen bo bira kobra bo di nobo, pasobra bo outo segun nan ta bal mas tantu sèn. Pasobra bo hinka speaker grandi, ba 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 fur'é. Loke gobierno actual ta haciendo sigur ta cu abo na bo cas lo no por haci ningun cambio, ni sikiera mantene. Ke decir di e prijs cu nan ta pone pa bo cas segun mercado, nan mester pasa bin bek tur aña bin wak paso como no por tin aftrek pa bo mantene bo cas. Como bo tin yen gasto cu gobierno ta keda cobra bo, Finalmente no tin trabou. Finalmente e situashon ekonómiko ta fututu. Hopi hende ta mantené kas. Wou bo ta mira. Ke si e kas ta bai pèrdè balor, pero si ka gobièrnu no pèrdè balor. So mester kobra bo hopi sèn. Anto esei ta nos ta bai hasi kon nan pió ke esnan ku nos ta ke boso vota pa nos. A mira ku Greg a drenta mi ta kere mustra boso si E plachi aki, boso sa ke e plachi aki ta? Na antes adorashon di Baal a enserá ku hende ta ta sakrifiká nan yunan pa haña privilegionan spesial segun nan for di forsanan spiritual for e universo, pero ku ta forsanan diabóliko. Kiba kere ku esaki no ta aktual? Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, for di leu a foi lamá, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín abierto, caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Ya, nos ta siña así kon nos ta bypass flow. Awe nos ta bypass flow. Flow a tira nos afó, masha danki Flow, pero nos a logra den menos ku 20 minuut bin bek. Nos tin Greg Martes tambe den bullpen einan. Sí, nan a repasá un punto importante, sakrifisio di mucha, no? Kaminda un komunidat ta bai eens pasobra tin kontratiemponan ekonómiko difikultoso òf di salú ta bai eens pa sakrifiká hende su bida anto pa otronan por sigui biba. Pensamentonan diabóliko den nos tempu ta meskos. Ayera kasualmente m'a ripití mi mes pa mi wak Netflix e e documentario riba Simón Bolívar. Anto nan ora Simón Bolívar tabata bayendo cu su casa Venezuela, tabatin un grupo di prisonero, hende cu tabata condena na muri, cu nan ta tene e bou nan ta train un cantidad di cosnan pa bin experimenta cu bacuna. Ta ora ki ta experimenta cu yen tipo di cura pa hende. Tin cu ta inmoral, tin ta incorrecto. Anto mi a bisa bosnan ku American Airlines i otro kompanianan di aviashon ta sigui. Pero kuantu buel a wòrdu kanselá? 1500. Nan ta bisa bo si pasobra nan ke nan ke re restrukturá kos, pero e punto mas klave pa American Airlines ta ku e trahadónan a bisa no, nos no ta laga abo imponé nada, ni abo ni Biden. Imponé nada. Bo sa kiko? Bo ta imponé meskos ku mi a mustra bo riba e polis. E di hasi bo ta imponé riba mi? Awèl, bai hasi e trabou bo mes. Bai bula bo avion. Ku bo QR code unda ku bo ke bo pone, bai bul'é. Ta bo ta doño tòg? Bai bul'é. No, pa bo bo mester hendenan ku ta ku ta risibí hendenan karga un kantidat di hende bo mester. Tin ta un tim bo mester. Anto tiki tiki nos ta mira e protesta ei ta drenta. P'esei nos ta kontentu ku nos tin Greg Martes awe. Pero promé ku esei mi a bisa mi ta invitá bosnan pa bosnan pasa pa bin duna nos un man aya na e graf kaminda Luis Villion tabata derá. Maske ta komo un mensahe i un lès ku bo ke manda pa gobièrnu òf pa esunnan ku no ta haña ku no mester a seta refineria isla whatever ku no ta kèr. No esaki so, no ta kèr pa ningun di nos monumentonan. Si bo mira kon nan ta den mal estado, no ta laba nan, ora nan tin daño na nan ta laga hende ku no tin sabiduria dje kos ei. Lapi piedranan di mosaiko di granit pretu ku a bin for Italia, peg'é ku skupi òf ta ku bal spika, por ta tòg. Anos ta paga nan tambe, anto niun hende no ta kontrolá e trabou. Pero nos no hasi kambio. Anto abo por ta ei, bo por ta ei, mi ke ser konosí ku bo, por esnan ku ta wak mi, i mi ke pa wak si Maske ta e movida di ser konosí ku kaminda kosnan ta di bo isla. Pasobra mi a bisa mi ta na unda no ta fásil. Ora bo ba Nijlweg kue bo ta bai Santa Maria bo ta bira rotonda asina manera bo ta bai Refineria Isla bo ta poi kabes pa riba pa bai Suffisant. No, asina bo pasa e promé porta na bo man drechi ta para na ingles Cemetery Beth Haim. Sementerio Beth Haim ku ta sementerio di hudiunan, promé sementerio. Su tras, e sementerio ei ta ta riba tereno plantashi Blenheim. Su tras, pegá ku Blenheim ta tin e huki di Rozentak ei e famianan di Burion a ser bera. Tin tres graf einan. Nos spera un dia nos sa ta di ken e otro dos graf di ta. Te kaminda por pues esun di Burion mes ta ku masha doló, ku masha buskamentu a bin sa ta einan ta dera. So ku tempu kosnan ta ta lubida. Nan mi wasi Greg por drenta. Greg, bon dia. Bon dia Tico, bon dia na nos viewersnan tambe. Sí, ta tin tempu ku nos a bai fe aire, pero nos ta e bek, nos ta e bek full, nos kontentu ku bo ta ei tambe. Sí, sí, pero Tico, bo a mustra un, un plaatje ei ku mi kòrda ora mi a wak el a touch mi hom. Ah, Esun di e baby ei, sí, sí, sí. Ke men di hopi hende ta para ketu riba dje, pero net mi ta rekopilando informashon tambe paso kòrda bon ku hende grandi nos a laga pa nan responsabel pa nan buska informashon pa bo sa kiko Dikon bo a bai pa bo hasi bo bakuna ku tur esei? Paso ki ta pasa? Normal ban bisa sneki bon por bai paso bo ta bai preshon. Un kos nos ta yamer si ta pende nan ku tin ora pa pon motibi nan trabou. Tin bia bo ta haña bo lomba na muraya ku spada paso kòrda bo no. Bo tin bo kon ai paga, bo tin bo kon ai hasi ende nan si tin ora nan ta haña nan ku nan por hasi masha movida. Ta yamer paso nan ta bisa e ora ei e ta keda na bo eskoho. Pero e e e e kambionan ku e ahustenan tòg ta manda bo ku bo ta haña bo e ora ei, no, sierto, den sierto, den sierto, ban bisa, okashonnan anto son ta tur hende. Tin hendenan ku tin mester bai bai riba e banda ei. Pero p'e parti di hende grandinan semper nos a bisa buska informashon, lesa mas kos bo sa, anto a base ora bo tin informashon sólido, ta keda únikamente bo eskoho ku bo ta bai sin bo sin bo òf bo ta no ta bai. Pero ora di mucha, muchanan apenas no nan nan no ta haña guia manera grandinan ku nos welanan tabata tabata duna nos instrukshon, nos tabata ta sa un tiki mas tantu kos, nan ta ta splika nos. Hopi mamanan tin ora no ta splika nan yunan sierto ku nan awor ta nan tin ku bai skohe pa bai bisa e mucha pa bai bakuna. Pero Tico sa kima para ketu riba dje? Ora nos ta papia asina tantu bia riba e sistema inmune, awendia ta netamente net pa nos por a, laga nos bisa, a reeduká e muchanan, hasi nan mas konsiente. Pasobra ki ta pasa? Tin asina tantu kos ku mi ta mira ku muchanan no ta hasi awendia. Anto ta p'esei por ta nan tin ku bai nan den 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 rekomendashonnan straño paso muchanan no ta bai den solo hopi, tin tin di nan anto no ta tur. Pero mi ta kòrda ántes nos ta kome hopi fruta, subi palu. Tiko ora bo tin ku brasa palu, subi palu no ta hopi bakteria ku vírus ta pega na bo kurpa. Ke men di nan ta hasi nan ta nan ta nan ta yuda pa train bo sistema inmune pa bo ta fuerte. Ke men di mi ta kòrda awaseru ta kai, bo ta kuminsá bai hunga den awaseru, bo ta bai hunga pafó. Tur esakinan ta konan ku ta subi bo bo sistema inmune na moda ku un mucha ya kaba ta fuerte fuerte, kere mi ta dis un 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 ahuste tin mester na moda di bisa ku ne ta kome bon, hasi su deporte, Hasi su kosnan manera mester ta kere mi mucha sigur sigur un no mester bai den e e e e kaya ei. No, mi ta kontento ku bo ta ei, Greg, pasobra wak promé hendenan lo por pensa ku ya ata bosnan atrobe ta duna informashon, laga gobièrnu hasi su kos, e kos ta bai bira mas mihó, nos ta ban drecha, pero nos ta wak mas leu. Nos tin 110 mil hende kasi vakuná, anto situashon ni aki ni na mundu un tok ta birando mas i mas. Al kontrario, tin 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 hopi kaminda ku ta empeorando aki pa diferente faktor ku tin, ke men di hopi hopi informashonnan nobo diferente, ke men di un kos mi ta yamer ti ku tantu pa e informashon riba e parti di prevenshon no t'ei. Anto ora mi bisa prevenshon no ta pa kuenta e covid so. Ki ta pasa? E enfoke ta asina grandi riba tur e kosnan anto e otro malesanan kendenan tin normal ku henter aña, ke men asta preshon haltu, kondishonnan mental, diabetikonan, hendenan ku problema di kurason. Mester tin informashon pa tur hende, pasobra komo ku e struktura kambia, Mesco cu cu tin e e e laga bisa e sesion ei cu nan ta pone, mi ta corda cu ta djaweps of ta djabierne ei mester tin sesion tambe cu dor cu e structura cambia pa cu dokternan, pa cu hospital, cu tur e e e infrastructura e tin e tin su ahuste laga nos bisa di covid. Anto di ki ta pasa mester tin informacion e ora ei cu ta yuda pende nan sa ki nan tin cu haci. Ke meni Konan simpel tin ora. Wanneer un hende tin problema di kurason, e no por keda, e tin ku, e tin ku ahustá su komementu. Por ta e e programa ta hasié mas konsiente ke tin ku bebe awa, ke tin ku wak si e tin preokupashon, wòri kon e ta atendé ku nan, pasobra tin hopi kos, no, ku ta trigger e ora ei bo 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 ritmo di kurason, sea bo ta haña aritmia òf bo ta haña ataka, ke men si bo tende ku tin un programa epa laga mi bai tende pa mi sa kiko mi por hasi den mi kaso ku mi suku, ku mi preshon, ku mi kolesteròl, ku mi strès, etsetera etsetera no. Ke men di un tiki mas amplio laga mi bisa pa e pueblo tin mas informashon pa e parti di prevenshon mas tantu no. Sí. Anto, sí, pasobra wak ariba cierto momento nos a sali, nos a lesa, nos a documentá, nos a informá, nos a respetá e decision cu ken cu ken ta tuma. Nos a bisa tambe, si bo ta vacuná, tene cuenta cu esaki, si bo no ta vacuná, tene cuenta bo responsabilidad. Foral ora nan ke pinta abo pretu, bo responsabilidad pa abo haci sigur Ku nan por bisa abo a pega ningun hende. Ta mi tin. Anto Tico, e kos ei no, e ta hasi su efekto, paso laga no bisa esei aki si ta gobièrnu ku e tin mas akseso na media ku ku hopi kos mas ke por hasi, paso tin bia mi ta sinta mi ta tende nan aki ta papia kuente miyon no, mi ta bisa Tico amo mi haña un miyon Mira aki, mi ta hasi un programa di den bario ku pamfleta ku na bo ta hasta hasta ora bo kaba ku e bònnan bo ta bisa nan no esaki mas sobra. Pasobra kere mi hende nan aki ta papia di poko sèn no mi ta bisa si bo sèn si e sèn ei ta bon usa no kere mi nos ta papia di sènnan grandi nan ora nos ta papia di asuntu di prevenshon. No ta yora so mi ta yora pero en todo kaso Tico dikon mi sa ke ta hasi efekto pasobra ta tin hende ku mi a rekomendá nan pa posponé, so ya, tin hende bon por bisa nan si ni no, ta kada hende ta bai hasi e ko ku nan ke hasi pa e motibu ku nan ta bai hasi e. Anto rekomendashon ku ami por hasi riba mi tereno ta, mari bisa hende tin ora posponé, hasi sierto kambionan, nan a bisa mi amo Greg si ta pa e kambionan ei ku bo lo hasi por ta lo mi lo mi pasa bon den asuntu ei, pasobra nan haña asina tantu keho ke men di por por ehèmpel limpia tripa, bebe awa, usa asperin di mucha, Ke men di pa bo prepará bo sistema, bo sanger. Anto bo kurpa ta bai mas prepará, en todo kaso si ta bo eskoho òf bo ser obligá, fòrsá, lokual ku ya esei ta otro un teritorio ku no tin eigenlijk un por fòrsa hende, pusha hende pa e bai hasi e e e e e bakuna tòg. Pero ora ku hende hañ'é tòg mi ta mira e rekomendashonnan pa hasi un preparashon promé, lokual ku nos no a tende ètòl ku ta ku ta ser tresé dilanti pasobra mi ta kòrda dia ku Hendenan ta para den rei, nan ta bai ku banki, no hende tin botri awa. Ke men di diferente konan ku ta ku ta ku ta ban bisa informashonnan chikitu, konan simpel ku ta yuda bo tòg na modo di bisa ku bo ta bisa ok si ban yabi nan bo ta bai prepará pa bo bai hasié. Ke men di tin hendenan ka bisa nos si kere sigur tiko ke men di nan a pasa asina malu ku si no ta por ta pa e preparashon ei por ta nan ta bisa nan no hale. Sí. No, bo tin rason. Anto, wak, riba sierto momento, mi ta invitá tur hende pa bai bèk un aña i mei pasá, anto wak kuantu bia, kuantu hende, nan ta bisa ta gaña, nan gaña, pero nan papia bo di asina un konvikshon paso ta nan ta dòkter, ta nan ta epidemiólogo. Revisa ku e kes. Epidemiólogo, ta nan ta dòkter, ta nan ta profèser, no? Ta nan sabi e. Anto wak ke pasa ta, nan di links. Esei nan di no, mi bisa bo links links. Keda nèt meimei links ku rèks. Nan di no, pero no, no, awor nos bai rèks. Nan ta keda kambia. Anto nos ta mira esei ku bo no sabi e asuntu. Anto na Hulanda a start awor akinan. Por fin algun reportero, hopi e reportero skohe banda, bakuná, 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 ku a bisa laga mi bai evaluá e i rekonstruí kon nos a deal ku Covid. Anto Rutte a ninga di bini, De Jonge, minister De Jonge a ninga di bini. Anto, tur e spesialistanan ta bisa, ey, nos por a hasi algu, nos a enfoká robes. Nos no a trata e kos manera Noruega ku ta habri awoki. Ta nifiká e echo ku nos a bai papia di no, nos un ke pa hopi hende drenta hospital. Meskos ku akinan. So akinan nan ta, aki ta papagai di Hulanda. Bo comprende? Aki ta papagai di Hulanda. Djis wak e asunto ku nos a splika, ya pa rèspèt ta misié, ami tambe. Ora mi sali pa rèspèt, no ke ta traha, koki no, koki no ta traha. Pero pa rèspèt, soseñor di sa bo ta pega nan, tapa mi boka, drenta di e hasi mi kos ala kita. Pero wak kiko ta hasi? Awor nan ta sali konfirmá. Dus het gaat uiteindelijk over het beïnvloeden van het gedrag van mensen. Wij hebben de overtuiging met de Tweede Kamer en met ook een groot deel van Nederland dat het dragen van een mondkapje daarbij kan helpen. En dat wetenschappers vervolgens gewoon goed blijven kijken naar wat de echte effecten, het meetbare effect daarvan zijn, dat juich ik alleen maar toe. Het instituut toont dat ongeveer 200.000 personen tenminste een week een mondkapje moeten dragen om misschien, en dan zeg ik nog misschien erbij, één geval van, besmettelijk, van besmetting te voorkomen, van overdracht te voorkomen. Zelfgefabriceerde mondkapjes of alles wat daarop lijkt, het voegt niets toe. Het biedt echt een vorm van schijnveiligheid. Kortom, wetenschappelijk bewijs ontbreekt daar domweg voor. Dus het gaat uiteindelijk over het beïnvloeden van het gedrag van mensen. Sí, ta pa nan wak kon nan ta move abo, nan hasi loke nan ke, pasobra nan ta bai yuda bo. A ni un hende bon ta skapa. Pero Tico sa kiko, mi mes a tra, mi mes a tra dos video riba asunto di tapaboca ei. Pero ki ta pasa, e tin hopi variacion di trapaboca, paso varia manera tapaboca por tra, por ehempel ora e mediconan ta bisti nan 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 N95 keseinan pa nan no contagia un operacion keseinan e ta tra. Ese tra tra den e e e e e e e laga mi bisa den e geval e ta tra. Pero ki ta pasa, tin asina tanto hende cu e E e asuntunan ta ni bisti e bon te na ora mes ke ta ta yuda pa un pa pa yuda e porsentahe baha, en ta bai yuda pasobra ki ta pasa de ora nos ta mira den pelicula no ku hendenan ta drenta den e kambernan ku tin virus ei. Ora tin lunch, pausa ku òf break kon nos ke yam'é, nan ta kita koe fe nan kara papia, kòmbersá, manera ora nos ta den un restorant òf a bai un kaminda, ke men di no ta koko bo por kita niun un instante. Ke men di ta un ridikules pisá pasobra e koe no en ta funshoná asina, bo ta bezig ku laga laga nos yam'é un enemigu invisibel. Por sierto, mi sa kon e QR code ta si ta hasi identifiká enemigu invisibel ei, pero en todo kaso esei ta otro un kalke kon nos ta bai riba un parti riba esei. Pero aki mi mi ke men ku kuné tiko, pasobra ora ku bo ora ku bo wak e kosnan kende nan tin ku paga tinu riba dje ta ku ora bo kita bo bo tapa boka bo tin ku hasi ehersisio di respirashon ke men di Oksigená bo kurpa bèk dependé paso kada hende dependé ki nan tin ku hasi, tin hende ta drenta un banko nan bisti un ratu sali bèk, tin hende nan ta traha trabounan ku nan ta keda mas tantu ku ne bistí, anto esaki tambe ta un kos ta un masha mal pronóstiko si e sali na kla aki par di tempu, paso ki ta pasa tan tempu tin bo tapa boka bo ta bo ta haña mas largu bo keda kuné bo ta bo ta poniendo un kondishon den bo sistema ku nan ta yama hipoksia. Hipoksia ta nifiká ku e kantidat, e porsentahe di oksígeno ku tin ku bai den bo sistema. M'a mira un meneer tambe, mi sa ku bo tiko ta tin e video, e meneer aki e tin un un e ta traha den un kompania parse ku ora ku ku oksígeno baha tin un alarma ta kuminsá zona. Sí, na na skolnan na Hulanda nan tin e mes CO2 meter. Sí, korekto, sí, sí. Pasobra e un tin bon ventilashon, un tin e filtrahe, anto e kinan ta hasi ta, nan ta habri bentananan, pero den e klas tin un, komo tin hopi mucha sintá, anto nan ta hala rosea. Korekto. E CO2 ta bai sende, ora e sende tur hende mester sali for e klas. Sí, sí, pa e lugá oksigená atrobe pa e nivel, sí. Ke men di si e kos ei pasa den nos kurpa pa largu tempu, Paso ki ta pasa? Sèlnan kanseroso ta aktivá ora ku bo oksígeno den bo sèlnan ta bou. Anto ora bo okashoná hipoksia den bo sistema, outomátikamente bo kue bo kurpa ta bira mas ásido, bo ta subi bo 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 ban bisa bo nivel di tóksikonan den bo sistema ta subi. Anto rei di mes bo kurpa ta bira mas ásido. Ke meni ménos oksígeno ku un kurpa mas ásido, aki par di dia hendenan ta bai kuminsá haña hopi mas tantu nivelnan di kanser ku normal. Ke men di indikashonnan por ehèmpel no bo sa komo ku pa e desaroyo ku tin etcetera bo ta bisti bo mondkap pa drenta un banko, shownan ora bo sali supermarket banko hasi ehersisio di respirashon. Kita ehersisio di respirashon? Dis kai sinta den bo outo sea bo a kuminsá kore, hala rosea profundo di nanishi, yena bo pulmon, sak'é di boka un par di bia pasobra e ora bo ta boost den bo sistema, bo ta subi e nivel di CO2 ei na moda ku E e e rato ku bo a keda ei ku bo pasobra kòrda bon ta úniko kos ku ta stroba oks ya ta strob'é ta kabeinan den nos nanishi ku tin ku filtra partíkulanan di stòf ta úniko kos ku ta den kaminda di oksígeno ke men na e momentu ku nos pone un tapaboka pasobra pa kolmo e ta bai di mes riba nanishi tambe ke men di bo ta dèmpel e pasashi di oksígeno outomátikamente bo pens'é lógiko anto bo si bo nivel di di oxigeno ta baha. Un kos tambe ku mi ta mi ta bai traha un video riba dje ta Tico, un ta tur hende, depende ke frekuensia tambe ku bo ta usa hand sanitizer, si bo ta un hende ku no tin unu orgániko e koi ta keda drenta den bo sistema, bo ta kontaminá bo sistema pasobra via bo man no. Alkohol no, alkohol. Si, no no, no e alkohol, si sa alkohol sikiera ta no bet, pero tin esunnan ku tin e e e gel ku tin mas kosnan kímiko den dje. Ke men di, ke men di, bo mester tin unu ku ta orgániko, si bo ta un hende anto ku ta riba kaya, ku ta usa hopi hand sanitizer, bo no por keda, ya a kaba nos ta bai hasi dos aña. Makina bo tin dos aña ta unta e koi na henter bo brasa ku bo man, anto e ta keda bai den bo sistema, anto bo no ta detoksifiká tampoko. Ke men di, tin puntonan ku nos tin ku para ketu riba dje, kiko bo ta okashonando pa bo kurpa, anto kon bo ta, kon bo ta balans'é, koi ta hopi importante. Sí. Importante ta ku nos a kabi tende e minister splika ku henter e uso di tapaboka einanan tabata ta pa wak si por influenshá komputashon di hende ke si ora bo bisti tapaboka bo ta paga mas tinu kiko bo ta mishi kuné no ta mishi kuné keda distansha etsetera ta e tipiko kosnan pero tambe te na unda bo por manipulá e hende. Echo ta si ku Si bo ta kere ku ta un protekshon, anto el a bisa ta un schijnveiligheid, e minister De Jong a bisa ta schijnveiligheid. Anto minister De Jonge tampoco, tur hende bisa asina ke abo ta epidemiologo, ami tampoco, pero minister De Jonge ku ta dirigí e kon Hulanda tampoco. Anto te minister De Jonge ta bisa Kòrsou ke ta hasi huntu ku Rutte. Ke desir, tin hende ta bisa yen kos sin ku nan por sustentá sientífikamente. Anto tin hende kens ku ta kere loke nan ta bisa, paso nan bisa nan ta epidemiologo. Mone, ke desir di, anto na p'esei nos a kuminsá bisando ku tin studio ta sali, pero tin hendenan tambe ku bòls den parlamento, por esei nos parlamento no, wak esaki. But it is not the goal that renders a system oppressive. It is always the methods by which the goal is pursued. Whenever a government claims to have the people's interest at heart, you need to think again. In the entire history of mankind, there has never been a political elite sincerely concerned about the well-being of regular people. What makes any of us think that it is different now? If the age of enlightenment has brought forth anything, then certainly this. Never take anything any government tells you at face value. Always question everything any government does or does not do. Always look for ulterior motives and always ask cui bono, who benefits? Whenever a political elite pushes an agenda this hard and resort to extortion and manipulation to get their way, you can almost always be sure your benefit is definitely not what they had at heart. As far as I'm concerned, I will not be vaccinated with anything that has not been properly vetted and tested and has shown no sound scientific evidence that the benefits outweigh the disease itself and possible long-term side effects, which to this day we don't know anything about. I will not be reduced to a mere guinea pig by getting vaccinated with an experimental drug. And I will most assuredly not get vaccinated because my government tells me to and promises in return I will be granted freedom. Let's be clear about one thing. No one grants me freedom, for I am a free person. So I dare the European Commission and the German government. Throw me in jail, lock me up and throw away the key for all I care. But you will never be able to coerce me into being vaccinated if I, the free citizen that I am, choose not to be vaccinated. Sí, esaki ta palabranan kla, esakinan ta parlamentarionan den Parlamento Europeo, anto hopi di nan ta bin for di e área di Cortina di Heru, ku a sali for di kaminda gobièrnunan ta hasi deshasí ku pueblo sin ku nan tin ningun tipo di derecho. Anto nan ta den demokrasia awor, anto den demokrasia nos ta bai bèk treshen aña. Anto bo mester ta epidemiólogo p'esei, bo tin di djis wak durante di Revolushon Franses pakiko hende nan bringa. Pakiko nan bringa na Francia? Pakiko kos ta kambia? Kua ta esnan ka kambia te delaster? Hulanda ku Inglatera te delaster nan. Anto finalmente a lanta e Union Europeo pa bai e siudadano europeo mas mihó. No pa kita nan libertat i nan derechonan humano fo'i nan. Anto bo por bisa ta koe kèns? Derecho humano? Bo mester ta epidemiólogo pa bo sa òf mester tin título. Bo derecho ta bo derecho. Ki ki título bo bo kasi ku bo ta puntra ki título Tula ta tin ke la lanta lucha pa libertat? E ta tin kurashi pasobra e abuso ku tabata ta hasi, violá hende muhé, abusá dje hende hòmbernan, hinka palu den nan atras dilanti di tur hende pa nan humiyá nan, kue nan yunan laga nan drumi ku nan mama. Bo por bisa mi kiko ta normal? E ta ni religioso. Si tantu religion, so bibia nos ta kanda segun normanan moral religioso. Aba ni esei durante e tempu tin, pero den tempu aki tampoko, paso religion ta hasi dam join e asuntu. Anto si bo tende Willem Alexander, rei Willem Alexander bisa esaki, ta koyari, tende esaki, ta bin grandi. Kijk, ik, ik, heb een, ik heb een functie in de staat als staatshoofd in het proces en ik heb een eigen mening. Die hoeven niet altijd hetzelfde te zijn. Maar als het proces correct gegaan is en het, wet, het wetsproces correct gegaan is, dan zal ik daar een handtekening onder zetten. Dat is mijn eigen mening niet relevant op dat moment. Dus uw handtekening betekent de stapjes zijn netjes gevolgd. Ja, en en betekent gevolgd. niet ik vind dit een goed idee. Precies. Oké, nou, ik denk dat dat heel helder is. Sí, Ke desir di, anto ta e mesun rei aki ku ta multi multi milionario di famia trai famia trai famia trai famia ku den tur e empresanan ku ta den e asuntunan di negoshi di Pfizer di ki den tur nan ta den refineria Shell nan ta ta na susha mundu ta na drenta Afrika ta na desgrasia bida di hende. Kon bo ta bisa mi bo tin nada di bisa? Ora e proseso europeo dje marionetnan a pasa kaba, hopi bia e ta e no ta na bo interes, e ta firma no. Si no, e sobrá kosnan ke ke logra ainda pa hasi su mes mas riku, e e e tin tur e negoshinan tòg. Sin papia di reina di Inglatera, no ta hendenan ku ta gana tantu miyon ku biyon ku tin sèn trai sèn anto ariba sierto momento ta eigenlijk nan tin manera un duele ku nan a pèrdè e poder ku nan por tabata ainda mas riku. Pasobra nan muri mi mira nan su kasá reina Inglatera su kasá muri mi mira el a bai kon depchi. Ke desir di ku nos tin di para ketu i hasi nos mes sierto pregunta. P'esei e programa aki ta sigui informá hende den prevenshon. Bo a mira gobièrnu ku niun un programa di prevenshon? No. Ku ta splika kon bo ta kome, kiko bo ta kome. Pasobra bo tur hende ta bisando ku e ta hasi diferensha pasobra e ta subi bo sistema inmune. Greg. Pero Tico, un kos tambe ku Tico trese dilanti hoy ku laga tu bisa hendenan ta haña e invitashon pa nan bai hasi e e bakunashon. Pero ki ta pasa mester tene kuenta ku ku kurpa di kada hende, mi a bisa esei no diferente bia, pasobra no ta tur hende ta riba e mesun status. Ta p'esei ora ku e e kos a inisiá mundialmente, hendenan ku nunka por ta tabata hasi ehersisio, nan tabata tin otro kondishonnan ku nan no a tene kuenta kuné. Ora mi bisa tene kuenta kuné, por ehèmpel, un hende ku suku no nesesariamente tin ku dependé di su insulina so. E tin ku adaptá su komementu, e tin ku move, wak pa su bebementu di awa ta bon, pa su sanger no bira diki, e tin sierto mineralnan ku e mester tin den su sistema. Ke meni tur esei bo ta hasi huntu ku e kondishon ku bo a atkerí, pero e meta ta pa bo wak si bo por eliminé fe den bo sistema. Ke men di esei normal, pero ki ta pasa dor ku hopi hende por ta pa koe hasi ta ken a pensa e tempu ei ku ta bai tin un virus na kaminda ku ne ta bai dal asina duru ke men ta hopi hende el a el a el a el a kita fe kaminda na modo di bisa pero virus e ta e tin su manera ku ne ta hasi su adaptashon pasobra kere mi tin kuminsá ki dia nos ta bai bisa wèl tekinan e kos el a yega na su kulminashon Pero loke ku ta bai pasa ta, manera ta pasa semper, pasobra esei ta, esei ta e bida di mikroorganismo, e den instante e e virus ta keda muta, muta, pero e no ke mata su host. Des, de, despues un par di tempu e ta adaptá, aki par di aña no, nos ta bai papia dje koi gewoon, meskos ku, ah no, bai a grip, ah no, ta, ta covid e ta ta. Asina, ke men e koi ta bai bira asina komun, no? Ku, ku, e ta bai, e ta bai bira un sistema, ora e muta, e ta bai bira un sistema ke no ta mata hende mas. E ta bai bira un vino, virus komun, paso e ta adaptá, no? Anto ki ta pasa, tresendo esei dilanti, loke ku mi kier a bisa ta, ora bo bisa un hende p'e bai, no bo mester tin, bo tin, ami lo aprovechá hasi un enkuesta. Ke men di pa wak kon salú nos pueblo ta tambe, kiko ta e kosnan ku ta bin dilanti mas tantu pa nos por duna informashon riba dje. Por ehèmpel, un di nan sigur ta kaso di nir, ku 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 ki frekuensia nos hendenan ta bebe awa. Wantu ratu einan, wantu ratu einan. Pasobra esei ta e kos lógiko, no? E kos lógiko ta ku hende tin derechi riba e tratamentu ku e ta deseá. Ke desir di ku ariba sierto momento Si mi no ke penicillin pa mi rason, sea ke ta mata mi of no, mi mester tin derecho pa tuma un otro tipo di tratamento y tin Korekto. y firma. P'esei ora bo ta bai opera no, un ta firma bo ta firma ku bo ta bai di akuerdo ku bo ta bai opera y bo sabi dje risikonan, bo ta sali for dje punto di bista ku den mayor parti di kaso e kaso ei bon, pero bo sa dje konsulta. P'esei bo ta firma. No? Anto, hende no por stroba bo di haña e tipo di tratamentonan. Pero den kombersashon ku un polítiko ku ta gobernante awor, e di ku mi tin ku pero nos problema ta ku nos no tin sèn. Te kon por nada nos tin. Mi di ku ke si boso ta dunando hende un tratamentu por nada, pasobra ta por nada, no pasobra ta yudando. Anto, e di si, pero si bo papia di tratamentu alternativo yori, ta ken tin di paga? Mi di no, bo no, bo no ta permití ni esei. Loke bo tin di hasi ta bisa hendenan Bo sa kiko mi ta na bo un kos ku por di si abo no ta gusta ku ta por nada? Anto mi ta habri e posibilidat di tratamentunan alternativo, pero bo mes ta kumpr'é. Nos no ta paga p'e, si ta esei ta bo problema. Paso den team di crisis nan ke bisa no, esnan ku no bakuná laga nan paga nan resibunan 100% di hospital. Pero bo no ta bisa e djesnan ku den nan relashon seksual pa rutin ta kontraé tur tipo di enfermedat malu inkluso HIV. Nos ta paga tur nan kuenta tòg? Ta nos ta paga tur nan kuenta, ta bèrdat? Hendenan ka kome malu, no ta nos ta paga tur nan kuenta? Awor, si bo kambia wega, bo tin di kambia pa esnan ku ta huma tambe, esnan ku ta droga tambe, esnan ku ta usa remedinan kímiko, manera kosnan ku ta yuda nan drumi ke kòne den mas i hinka nan den mas problema tambe. Sí. Nos ta paga pa e kòne aki tòg i nan ta kousa un kantidat di difikultat. Pero si bo bai den prevenshon, hendenan di grandi ta bisa bo antes, mi ta ripitié, Mihó abo kome ku dòkter kome ta nifiká zòrg pa abo su salú ta bon di manera ku bo no tin mester dòkter tur ora pa chinchan kos. Tiko sa no, fe dia mi ke sa mi tin tinu ku ku laga no bisa bo ora fe ora bo ta mucha bo kuminsá paga tinu mi ke sa ta ku ta hopi aña pasá nos ta papiando di gas di salubridat ta haltu. Ora bo bisa gasto di salubridat ta haltu mester tin e metodo ku bo ta kambia pa bo hasi ahuste pa bo traha mas tantu riba prevenshon. Kere mester ultimamente ki hopi hende malu, hopi hende malu paso ya kaba nan ta ta tin kondishon tin hende ka bira malu pa e sirkunstansianan ku nan ta den pero tin hende ku ta malu kaba ku di mes outomatikamente ta bira mas malu. Ke mende e ta bai pone muchu mas tantu karga riba e Ban bisa riba e gas di salubridat awo, mi ta mira no e ta sali bisa wel no. Pasobra kiko mester bin un programa pisa, hopi ekstenso riba e parti di duna informashon pa yuda hendenan pa nan por preveni. Manera awor Tico a menshoná diferente kos ku si hende haña informashon riba nan, por ehèmpel soño, Insomnia. Ke men di ta kon nan ku bo mester sa ki bo ta ahustá den bo sistema, den bo den bo alrededor keseinan, bo ta bo ta bo ta yuda kuné. Bo no tin mester bai riba remedinan pisá ku a lo largo ta hasi bo dependiente, anto nan ta afektá bo sistema nervioso. Kere mi tiko por ehèmpel remedi di insomnia no, ku remedinan ku ta trankilisá bo, bo no por keda muchu riba nan pasobra nan ta bai kuminsá afektá bo igra ku bo nir. Ke men di un ta kosnan, nan ta kuminsá saka bo sistema fi den balans. Paso a lo largo no remedi ta masha bon ora e ta na su lugá. Pero ki ta pasa ora ku ban bisa e kurpa bai muchu largu riba remedi, remedi ta un kímiko e ta. Ke men di e ta bai hasi un ahuste den e kurpa ku e kurpa mes no ta hasiendo. Enton mientras tantu ku si bo us'é yuda e kurpa, tin bia ku konan simpel. Limpia tripa, bebe awa, un suplemento. Kon a kere mi tin como como mi ta riba e tereno no, tin bia ku mi studia hendenan su test di sanger, a skucha nan relato, bo ta sa mesora ki ahuste bo tin ku hasi. So e kurpa aki ta milagroso riba su mes. Ke mende si haña un empuhe e so ta sigui su ruta pasobra ta asina su su diseño ta. Ke mende e e parti di kuminsera wak Hendenan ku por socorro bon si nos bai bon tin hende ta bisa bo nada no pasa mi tin hende ta bisa bo maña dos dolor di cabes tur di dos dia tin hende ta bisa mi mi por a lanta fi cama otro ta bisa mi a keda tres dia kens kens ta hende ta tin ku hasi ko pa mi ke men di kada einan bo ta wak si si ta un kos bo bisa bo bisa bo bebe ekis remedi e ta supou di hasi e mesun kos ku tur hende pero komo ku tur hende no ta den mes un stand di salú ora nan risibí sierto remedi inkluyendo bakuna den. Ki ta pasa ku kada hende ta bai hasi un reakshon diferente. Ke men di ta moda ku bo tin ku bisa e hende pasobra awe mes mi a mira un artíkulo mi sa ku tiko aña kaba di un mucha ku parse trabou a bai mandele pa e pa si anto el a ñe den un problema. Awor nos un sa ku esei ta bai bira pasahero òf e ta bai bira permanente. Awor, e pregunta ta, no, pasobra tin hende tin tin si, tin no. Pero asina ku bo mira un hende afektá su sistema nervioso, por ta tur hende ku ya kaba diba su so, pa un òf manera e ta usa droga, òf e ta bebe hopi alkohòl, òf e ta drumi bon anochi, òf e ta un hende nervioso, òf e tin defisiensia den su sistema di sierto mineralnan ku ku vitaminanan ku ta ku ta ku ta defisiente ku ta hiba su sistema nervioso tras ku ora ku e e sistema nervioso wòrdu afektá su kara bira di banda el haña parálisis ke men di un ta tur hende ta hañ'é ke men mester bai wak e orita mester duna informashon general no. Mi ta bolbe bisa prinsipalmente ami ta mi ta mi tin hopi enfoke riba esei Tico ke men ami ta kere hopi riba e parti di prevenshon ke men di si bo duna hendenan informashon tantu pa nan apliká ku ta yuda nan òf tin ora informashon ku ta hasi bo konsiente no kere mi ke ta yuda masha bo mes anto gasto di salubridat mester baha pasobra bo keda aña trai aña asina aki ku nunka mas a senta baha ke men mester wak na unda e e fayo ta sinta òf kiko por Ban bisa incorpora cu ta yuda e baha tog. Sí, anto bo sa bo a cuminsa papia tocante nier no. Bo a tende ningun informacion, pasobra ami tin yen amigo cu a dialisa, anto tin di nan cinco aña pasa, cuatro aña pasa bai Hulanda bai haya nier. Pa bo ta riba e lista ey, haya nier. Cinco aña, biba trankil cu e cinco aña ey. Awor den kuenta e bakunamentu a yama nan, Bin tuma bangua! Tres di nan, tur a muri. Tur a muri. Tur a muri. Paso. Paso, ora ku bo hasi un transplante, ta un kos delikado pasobra den promé instante ku bo tuma transplante, ta p'esei nan ta hasi tèstnan pa wak esun ku ta bai na bo nir ku bo ta kompatibel na promé lugá. Ke men bo mester ta hopi seka di e e persona ku ta bai risibí bo nir, bo mester ta kompatibel. Anto n'e momento ei tambe bo ta keda boi re boi di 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 ban bisa nan ta keda vigilá pa wak si bo kurpa a aseptá e e e transplante. Pero tiko despues sinku aña bo kurpa aseptá e transplante masha ora. Sí, Ke no. men el a adaptá na dje bo bida ta bon bon. Awor, Asina un kos ta paso si bo ta asina haña bai bakuna, robes. bo ta haña bakuna, nan ta pega bo, nan ta pega bo ku ku covid tòg, anke bo bakuná na ora i na tempu, bo ta bai hospital ta lucha ku bo problema di covid i bo problema, dòkter bisa bo, bo tin un problema mas pasobra bo sistema imun ta hopi swak, anto pasobra e bakuna ataká bo sistema, awor e ta permití un otro virus, e virus aya ku por hasi bo rechasá, ta bai rechasá bo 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 Korekto, Ahí sí, nesse sí. no sosodé. Sí. Awor nan tin kabo den intensive care, bo kurason ta para. Problema grandi. Di dos, nan ta intubá bo den den pulmon. Segun ku nan ata aki bo nira stoi tra. Bo no ta komprendé ku lo bo no por skapa. Un mester a bin informashon pa bisa shonnan dos kos nos ta rekomendá bo. Si bo a aseptá e nir kaba, bo ta den un kategoria delikado, kuida. Korekto. Paso si bo pasa e kos aki tin chans bo ta muri malie ku si bo keda sin pas'é. Ta nifiká skohe abo, no a forsa nan. Awor ta nan mes a tuma nan kos asina. Anto esei ta di lamentá. Awor Tico te sei, Anto te nan sei, ta keda ketu, ba tene ñu hende na Kòrsou papia dje problema dje, nan bisa bo onderliggende ziektes. Esei nan ke mene. Pero tesei mi ta ke mene hoy Tico, boso ki ta pasa, pa kuminsá bo ta haña bo sistema di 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 inmune ta knockout pisá, ke men bo kurpa ta haña un un par di stap ke ta bai atras, ta unu. Anto dor ke ta kambia bo struktura di sanger, e sirkulashon ku tin ku bai na e nire i ku ya kaba ta un transplante no, si e no por sigui haña e nutriente, mantené su balans ku ya kaba entretantu el a kue, Anto el a, el a wòrdu interumpí, no? Bo ta bai den komplikashon. Ke men tin ora, no? Mi ta bisa riba tele ni salú, no? Un ta kuenta diploma, ki yama bo, ki bo a siña, ni nada. Tin, tin, tin kosnan, no? Ku tin nan òrdu di naturalesa, bo no ponga sabí riba nan. Bo tin ku, bo tin ku wak kon bo ta asistí nan. Anto nan mes ta kue nan, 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 ban bisa nan balanse pa nan por sigui funciona normal pasobra asina un cos cu ta bay altera bo sistema e ta hinca bo na risico mesora no. Mi tur amigo cu ta deportista totamet a drenta un ansha pa e bay pasa e bacuna e ta puntra mucho muhe e vrouw nan ta bisa cu e coke ta kibra hende su forsa e di no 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 tur cos ta bon bo tin sigur pasobra mi ta deportista mi ta dje mi ta biba awel tres dia el a pasa mane cacho el a tuma e prome e di mi ta tuma e di dos. Kesi dor di gaña hende nan no. Bo tin di bisa no, bo ta bay pasa manera kachó dos tres dia. Awor, Tico, Tico menciona un bon punto ey. Pasobra ki ta pasa, manera ban bisa bo no por, bo no por pasa hende nan e prome laga nan pa nan cuenta. Nan ta suppose di, por ehempel, ora cu ta tin un siman, nan ta duna un declaracion kiko a pasa nan, kiko ta di dos, pasobra ki ta pasa, tin hende no, cu si fe ora cu e. e promé ku ta esun ku ta prepará bo kurpa pa bo por haña e booster anto e promé a kasi knockout bo, kere mi ku e di dos ei bo sa ta kiko ta rureta rusa. Ke men di bo sa ke ta bai hasi e ora ei no. Ke men di si e hendenan por bisa no bo sa maña esaki maña esaki maña esaya no e ora ei bo tin sikiera bo ta bisa wèl oke Mi ta duna, mi tin, mi falta pa mi duna e informashon aki, mi tin ku yuda asina aki, mi tin ku yuda asina ya. Pero manera ti ku ta di duna un ehèmpel, si un hende ke bai pasa e promé a pasa asina malu, kere mi ke di dos, mi sa ke kon kon e ta bai pas'é, pasobra e dos di dos ta suma pisá. Sí, anto ta bin e punto importante, pasobra bo ta bisa, siensia ta bisa, nos ta ban den direkshon aki, nos ta sigui e direkshon akinan i nos ta evaluá ku e konan ta bai pa wak si ta ahustá. Na Kòrsou nan ta bisa bo, nos no tin sèn pa hasi investigashon. Pakiko bo ta pasa ñun angua ku por tin sierto risiko ku ta ku awor nos ta mira ta hasi hende malu, ta mata hende, ta duna nan problema di kurason, ta pone klònta den nan kurason, den nan sanger. Anto bo no por ni ke pasobra bo no tin e sèn pa bo investigá. Kesi gen men un por investigá e kasonan aki. Ker disi mi no sa riba ken su loma nan ta skibi e kasonan aki pero nan ta pura modo di lubidá òf skonde e informashon aki mas tantu ku ta posibel. Anto esei no ta hustu pasobra si e bakuna dor di haña informashon e por bira mas mihó pasobra bo sabi kiko mester tene kuenta kuné anto e ora ei bo por bai padilanti no. Pero bo no ke hasié. Ta nifiká tur hende ke keda ketu Si e e bakuna hasi hende malu si el a muri. Awor nan mi pone si bo ta hende muhé no. Hende muhénan ta haña menstruashon tres bia den un luna. Ta bo mester ta hende muhé ta kana ku e menstruashonnan ku klònchi sanger ta sali asina. Ta desagradabel tòg? Anto niun hende ta sali pa bisa, Awel hasi esaki, hasi esaya. No pa desagradabel so Tico, ta nifiká ku e patronchi dje kurpa brua. Pasobra ta siguiendo su komportashon normal. Úniko ora ku ku patronchi di menstruashon ta brua asina ta ora ku hende drenta den nan premenopousia ku e hormonanan a kuminsá fluktuá. Ke men esei ta parti di naturalesa dje kurpa esei ke hende hòmber tambe, andropousia, bo ta haña ku e hormonanan ta kuminsá fluktua. Pero si asina no mas, gewon asina E patronchi a brua, ya esei ta otro un kopo, so el a wòrdu alterá, ke men di balaga e patronchi muta. Anto un kos importante, Tico menshoná sanger, no, na mi duna un ehèmpel, no. Paso tin hende ku nan sanger ta bon bon, ke men di nan vaskosidat, ke men e diki di nan sanger, laga nos bisa e tin e e e e range korekto, Anto si ban bisa ba tuma bo bakuna, bo bo sanger a a muta un tiki, por ta bo no ta haña tantu sintoma, pero un hende ku ya kaba tin sanger diki ku bo ta wak riba tèst di sanger komo trombonsit, ke men di bo ta mira òf tin hendenan tambe, so trombonsit ta mustra kon lihe bo sanger ta koha, pero tin un otro un tèst tambe ku nan ta wak si bo tin si bo tin trombos, ke men ku bo tin ku usa sierto remedinan antikoagulashon, ke men di keseinan. Awor Si un hende ku su sanger ta diki, su sanger bira mas diki òf su struktura di sanger kambia, kòrda bon e sanger ta karga oksígeno, e no ta ban bisa karga su nutriente, su vitamina, su mineral. Si bo tende ku tin ader será, aterosklerosis, huntu ku ariba ku bo sanger ta diki, kere mi sanger no ta yega na bo selebre, bo ta kuminsá haña doló di kabes, sanger no ta yega na bo pulmon na drechi, bo rosea ta bira kòrtiku, So ta ta einan e sanger ta tuma oxígeno, bo ta haña ku bo ritmi kurason ta kambia, te hasta ku bo por haña taka mes. Ke men di e e struktura di sanger ku un hende ta bai kuné pa e bai ban bisa p'e bai p'e bai tuma su inyekshon ta hopi importante pa nos tin e por ta mucha so kora bon esaki ta pasobra bo ta hende grandi bo ta hende bieu nachi konai e tin ke ber ku kada hende depende kinan ta kome. Nan mi dis un ehempel mas. Por ehempel, dis bebe awa tiki, ke men di defisiente, so nos nos tin ku wak ke manera bo te bai traha un meskla. Ki ta nifiká traha un meskla? Bo bo sanger, bo komposishon di sanger mester tin un kantidat di awa, ta meskos ku nos ta bai traha kualke reseta, ban bisa mansa di bolo, no ta meskó ku mansa di pastechi. Ke men di un di nan ta mas líkido ke otro, e ta mas fluido, ke men di e ta mas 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 moli. Ke men kada un ta nifiká e ora ei ku nan kada un tin e kantidat di awa ku ta rekerí pa e bira e mansa dje kos ku nos ta bai traha. Ke men sanger tambe. E mester tin ku hende tin su responsabel ku ne ta bebe un kantidat di awa pa dia pa su plasma di su sanger no bira diki. Ke menti ta kos ku mi ta rekomend'é nan hopi pasobra mira sanger diki tin sierto suplementonan bo tin ku wak bo komementu pasobra tin hendenan ku ta kome hopi kosnan bèrdè ku a lo largo tin hopi kalsio ku hopi heru den dje ku por e ora ei pasobra no eseinan ta konan ku mas tantu bo bisa hendenan ku anemia tin mester heru nan ta nan ta subi e e berde pero tin hendenan ku ta kome muchu ku blachi berde bo tin ku kombiná nan radijs wortel ku otro berduranan bo no ta kome kompletamente berde paso e ta bai subi bo heru ku por laga bo sanger bira diki keme e e struktura di sanger ku bo tin ta hopi importante pa ora ku bo tuma tòg e desishon ku bo tin ku bai Bay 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 bakuna. Ke men di e parti di sangre ei mes ta un di nan ku ta hopi importante ku mester tene kuenta kuné. Ke men di sea ku bo sa ku bo sanger ta diki òf no, pasobra por ta bon bay bay ku e tèst di sanger asi sea, pero mester wak e komementu, mester bebe awa pa bo por hasi un ahuste yuda e kurpa. Anto e ora ei bo ta bay wak e ora ei kon kon fuerte bo sistema ta, kon balansá bo sistema ta pa bo por bay ban bisa tuma bo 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 bakuna. Es mas, esakinan ta informashonnan pa bakuna. So, si nos si nos wak bon sema nos ta trese e informashon pa hendenan ku no a bakuna tambe. Mester tur dos informashon pa tur dos banda paso un dado momento Tico loke ka pasa ta bo a mira hopi hende dor dje informashon ku nan ta haña. Hopi hende ta pensa ora no, komo mi a bakuna mi a bira superman of superwoman. Ke meni bo no tin ku kana ku mas, bo no tin ku tene kuenta ku nada. Kaminda bo no sa e toestand di bo sistema inmunologiko tòg ku ku kon kon bo status ta. Ke meni bo tin ku keda kuida. Amo a mira esei a bai pas hopi hende. Sí, i ta bon pa pone e énfasis, e echo, pasobra nan sa no, pero E menstruashon ta bin mas bia. Ba brua e persona su sistema biológiko ku ta mará na tempu, ku luna, ku sirkulashon. Ba bru'é. Kon bin ba kon bin ba bru'é? Kiko pasa ku el a brua? Ki ta bai hasi pa e no brua? Kiko e hendenan kiko tin di hasi pa e bludimentu stòp? Nan ta kina tin di hasi? Nan tin di mara nan ovario? Nan no por bai haña yu mas? Ta esei tabata e plan? Ke desir di ku tin sierto kosnan ku tin impakto riba reprodukshon, pero tambe den komunidat i relashon familiar, pasobra e ta trese problema den famia pasobra ariba sierto momento e e nan no por komprende ku hende tin tres biar Ate atrobe ku su menstruashon. E ta keda gaña e ta gaña. Ke disi di. Kiko, esaki, esaki no ta tema di menstruashon, pero por ehempel tin hobensitanan tambe, paso bo, bo prome menstruashon nan ta yam'é menarfe, ku ta e prome menstruashon, paso e menstruashon mes ta e periodo fertil di tur luna ku bo kurpa ta hasi su kambio, ku tin hende ta haña sierto sintoman, pero ta temporada ku bo kurpa ta avisá ke ta fertil pa re, pre, pa, pa prokreashon. Bo ta haña tin e menorea, menorea ta ora bo tin e menstruacion inregular, ke men di esei esei ta menorea. Tin menoragia, menoragia ta ora bo tin sangramento excesivo durante di bo di bo menstruacion. Esakinan ku ora bo mencionan ta ora di menstruacion. Bo ta haña tin polimenorea tambe ku ta periodonan inregular, anto nan ta frecuente tambe ku bo ku bo menstruacion. Anto tin hipo, hipo ta nifica menos. Poli ta nifiká mas tantu, hipo ta nifiká ménos. Entonces esei ta menstruashonnan kòrtiku ku ménos frekuensia. Ke men di, esaki ta kosnan komportashonnan normal di e kurpa. Ora ku bo ta ta bai bon bon, anto bo no a ni drenta periodo ainda ku ta bo ku ta bo periodo di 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 premenopausia, pasobra tin e periodo di premenopausia, kaba bo ta den e periodo transitorio, ku ta e periodo kaminda hende muhé ta keda diesdos luna ke no haña su menstruashon, ke el a kumpli ku e siklo. Pero si diripiente bo ta bai bon bon, anto ya kaba pa e siguiente luna ku bo a tuma eksperimento, bo menstruashon a brua tin un koko ku no ta bon. Sí, anto ta bon nos a trata e punto einan pasobra No ta kosnan di baha ta bisa manera un hende manera ami ku tin tres tent ku un pida di mi kurason a muri. Bo por bisa mi mi por afford paña? Sa no pa bo ta di mala suelto bo ta ku bo a haña e klonchi einan ku tin di bin para nèt na mi kurason. Anto, Korekto. anto, anto podisé hinká mi bèk den kosnan ku mi no ke ta. No, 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 Tico, la, ata Tico a duna un bon ehèmpel. Ki ta pasa? Kurason, no? Tin un, un, un netwerk di, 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 di ader ku nan ta yama e adernan koronario. Ki ta e adernan koronario? Adernan koronario ta e, e adernan ku ora e kurason bati e ta alimentá su mes. Ke men di si bo tin sea ku nan ta será ku kalsio, nan ta será ku vèt, òf bo tin aterosklerosis, òf bo klèp di kurason no ta bon, òf ban bisa pa motibu di deskuidá bo prishon bo kurason a krese, òf bo tin tere kurason delikado, mane mane Tico bisa, un pida a kai afó. Pasobra ki ta pasa durante atake kurason, mas largu bo keda, anto ku bo tin ku risibí ban bisa CPR, ke típiko stan asina, bo por e tehidonan ei ku no a haña ban bisa sanger pa un ratu, e tehidonan ei ta muri. Anto depende kuantu muri ta bai dikta e ora ei kon fuerte bo kurason ta bai ta p'e keda tene bo na bida. Ke mende bo bo mester ta un hende e ora ei ku ta un tiki delikado ku bo komementu, bo ehersisio, Bo bebementi awa, bo comementi berdura pa bo tene bo curason balansa, fortifica cu suficiente oxigeno. Anto bo mester cuida bo igra, pasobra bo igra tambe por pone cu bo ta haña aritmia of e ta sali saca bo curason fi balans, pasobra bo igra por manifesta riba e parti di curason tambe. Ke men bo mester ta un hende cu ta bisa, ok, mi a bira mas responsabel pasobra e condicion aki maña mi ta pasa den, anto mi ta cuida. Automaticamente cuidando Bo no ta bai tira un pará na moda di bisa ku ta bai pone bo mes na risiko asina grandi. Pasobra kere mishonan, ora ku bo ta para ketu, ora ku nos bisa un pida dje kurason a kai afó, ta nifiká ku e porsentahe di total di e di e struktura di e tehido di kurason, anto dependé na kua parti e ta tambe, pasobra e por ta pafó, e por ta paden, e por ta dependé den kua dje kambernan eseinan ta, ora nan hasi echo ku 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 tèstnan ku dòkter ta hasi nan ta dikta pa wak unda e kos ta, unda e problema ta, pasobra tin kamindanan, tin partinan di bo kurason ku ta mas vulnerabel, nan ta mas sensibel. Ke men ta un ta un ta asina nomas e ora bo ta bai ban bisa tira un pará pa bo bai pone, por ehempel, ban bisa e e parti ei di bo kurason netamente nèt e pidi tin ku haña mas tantu sanger fresku, sanger ku no ta diki, sanger ku tin oksígeno, sanger ku nutriente pa laga e kurason keda traha bon pa e no bole haña un kram, pasobra un un atake kurason ta un kram. Ke men bo no ta bai hasi bo sanger diki Of cambia bo structura di sanger. Amo tin cuminsa hende nan ta mira coy mi ker sano. Ma mira diferente paso ta a yega un caminda cu dokternan cu tin e oportunidad a cuminsa haci cierto testnan riba nan mes. Anto bo ta mira bo microscope no con e sangre ta muta bira en ta un co normal. Sí, anto e nan punto ta, no tin sèn pa hasi niun di e kosnan aki nan, pero tur hende ta manda bo bisa bo esaki nan. Dal bo jab ni numa, anto ora bo bira malu, no, manera un señora manda pa mi, un dòkter ku a hasi e kampaña einan, ta henter un ritual, e no por haña e dòkter, su yu a bira malu, entre e dòkter ku su sekretaria, m'a manda bis'é, m'a manda loke hende kontes bisa mi sin su nòmber, manda bis'é, fui hòmber, Abo ku ta papia di salú di hende, tin hendenan yu ta bira malu, anto bo ta yuda nan. Anto bo tin kurashi bin manda hende hasi nada. Unda bo ta saka e kurashi ei? Ku ni bo, ni bo, ni bo, ni kaminda bo ta, bo ta operá, kaminda bo tin di zòrg pa hende, bo no ta zòrg ni p'e un, dos, tres hende ni nada. Anto kiko ta e interes? Kiko ta e interes? Laga mi wak e video aki. Esaki ta un video ku a pone hopi Mark Rutte ku Minister de Jonge nan tur a kise sapateá rabia. Anto el a pone si ku hendenan di den salubridat ku ICU a sali ta papia bèrdat awor. Nan sinti ku kos ta bira kayente ku nan ta bisa bo nan sa tur kos i tin kosnan ku nan por a hasi otro. We hebben natuurlijk na de eerste piek met elkaar gezegd: we gaan de zorg nooit meer zo fors afschalen. Want dat betekent ook echt gezondheidsschade aan een ander mensen die ander soort uh, ziekenhuiszorg nodig hebben. Je ziet nu met het oplopen van die cijfers ja, dat dat toch weer op gespannen voet staat. Nu hoorde ik minister De Jonge zojuist zeggen: ja, ik worstel er een beetje mee, want we moeten dadelijk maatregelen gaan nemen voor mensen die zich bewust niet willen laten vaccineren. Want zij belasten de ziekenhuiszorg. Hoe zit dat in uw ziekenhuis? Ja, het zijn niet alleen de gevaccineerden of de niet gevaccineerden die coronaklachten hebben of ook echt ziek daarvan zijn. We zien ook in ons ziekenhuis, zien we dat in de Limburgse ziekenhuizen toch ook een behoorlijk aantal patiënten wel gevaccineerd zijn en toch opgenomen zijn. Maar in uw ziekenhuis dus in die zin atypisch, niet alleen maar niet gevaccineerde mensen daar. We zien eigenlijk dat ongeveer 2 op de 10 van de patiënten is niet gevaccineerd. Dus het overgrote deel van onze opnames zijn toch gevaccineerde patiënten. Sí. Es decir, esei awor nan ta sapateá pasobra nan bisa no, pero ta einan so, ta un bia, ta un kos chikitu, ku asina ku kada bia nan ta sali kontradisí hendenan ku pasobra nan huramentá di papia bèrdat i mustra ku e maneho, anto ora esei ta saliendo di onderzoek, mi a kabi pone e NOS pa busnan mes bai buska e informashon, nan ta bisando ku den e análisis di Noorwegen, Inglatera, World Health Organization, etcetera, ku tur e dòkternan kon un ròl klave komo ta nan a bin papia, no, manera marionèt nan a bin papia, awor nan a bisa no, bèrdat nos no a zet den pa evitá kende ta haña corona, nos tambe a kere den herd immunity, anto ya nos yega mas ku 80 pa 90% di e herd of groepsimmuniteit no ta drentando, pero nan a zet en riba un maneho ku ke aliviá ku hospital ku ICU nan no ta yena, no pa kura hende, anto dor di hasi esei nan a stroba, nan maneho a stroba Esnan ku mester di operashon, hendenan di kanker, di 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 operashon rudia, di heup, nan a stroba esei. I no lubidá ku promé ku esei ta tin e maneho hulandes di sera hospital nan manda hende na kas paga nan ku e kèns. Ta eseinan ta e problema, no hendenan ku no a bakuna. Maneho ta p'esei e análisis di maneho na Kòrsou tambe mester bini. Ban wak. Ban wak, nos nos ta analisando fe trempan, pasobra nos ta bisa, awe sifra ta baha, si sifra subi, ta ken su falta, ta ken su falta. Nos a bisa fo'i aña pasá, si ta bin ku tantu lockdown, e kon mester bira mas mihó. E no a bira mas mihó, ta blo bira, bira palabra, bira palabra, bira palabra. Kada bia nan ta bisa bo voortschrijdend inzicht, awor nos sa mas mihó. Ta ki dia Bosnan ta kuminsá buska pa sa ta kon di e virus ki a bin mata tantu hende. Ta ken ta tras di e asuntu aki? Anto kon ta dil ku e virus ei? No ku hende ku haña e virus. Pasobra e virus no ta distinguí si bo ta bakuná òf no ta bakuná. Ora bo tin malu suerte e ta mata abo tambe, sea bo a bakuná òf no a bakuná, sea bo tin onderliggende ziektes òf no. Ke desir di diripente awor Ora bisa fe trempanshonnan, tuma bakuna, anto bo salú no ta bon, no ta hasi bo bon, ni Superman. Sigui kome koe kèns, sigui kome kuminda di trùk, sigui kome fast food. Mi ta kome den tennan ku ta paga pa kampañanan polítiko, pero nos tin di bai kambia nos forma di kome si i biba, si òf no, Greg? Amo dico net esei, ma pasobra mi a traha henter un video riba e koe, no, pa mi splika nan esencia di kon, pasobra mi a ripara hopi hende ke bebe algu so, Anto bo sistema inmune ta depende di basta un par di kos, bo sistema emoshonal ku diferente kos. Pero tin un parti tambe no, laga mi yam'é te ainda misterioso ku ta tumando lugá. Nos no ta tende hopi di dje aki banda, pero ta netamente hopi hende ku ta ful vakuná ta drentando hospital tòg. Ta nifiká e ora ei kiko ta e pregunta? Ta dos pregunta. Algu a pasa nan sistema di defensa, nan sistema inmune. Algu a pasa kuné òf ta dor ku nan no hasi ahuste, ke men di p'e parti di komementu, ke eseinan ku nos ta papia aki, algu a pasa nan. Ke men ta kuai nan dos òf ta kombinashon di nan dos ta pasando. Pasobra e parti ku mi ta kere hopi bia nos ta trese esaki dilanti ku No ta importa bakuna of no bakuna. Semper, semper, semper ku virus, no virus, bakuna, no bakuna, ta bon pa un ser humano traha riba su sistema di defensa, pa su sistema di defensa ta mas na su pik, funcionando mas na e nivel di mas haltu ke por, ke men di kada hende ta apliká loke ku ta da nan konosementu pa nan sistema di defensa traha na e pik di mas responsabel paso no ta pa virus so ke men e ora ora bin kualke otro malesa kualke otro kondishon òf verkoud mes bo kurpa ta mas kapasitá mas prepará pa e por bringa tur sorto di malesa p'esei e parti di no simplemente kome so. Pero mi ta kere lo ta mester ta tin un programa tambe ku ta splika hendenan kiko presis ta nan sistema di defensa, kiko e ta konsistí. Pasobra tin bia nos ta tende di pulmon, nos ta tende di kurason, bo sistema sirkulatorio, hopi hende sa nan a tende di ader, nan a tende di sistema di nervio, pero hopi bia bo ta tende e nòmber sistema inmune, pero e e ta un un komponente di diferente kos huntu ku ta protehá bo kurpa, anto pa bo kurpa entre otro produsí sufisiente sèlnan blanku di sanger, ku ta e sèlnan ku ta ku ta ku entre otro ku ta yuda. Ke men di ta diferente kosnan tin ku ta ora bo pone tin tin diferente kliernan, diferente órganonan, ta un nètwèrk e ta di diferente komponentenan ku ta tene bo bo kurpa balansá. Ke men ku ta asistí anto e sistema di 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 defensa aki, e sistema inmune, p'e keda bon. Anto ora e keda bon ke ta nifiká? Ku e ora nos tin mas chèns pa pone mas enfoke, nos ta mas prepará pa prevení. Anto si tin ku atendé ku loke sea ke ta mes, inkluyendo e e e e vírus, e ora nos sa ku nos sistema di defensa ta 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 bon balansá, nan mi bisa asina, pa por deal ku e e e kondishon dje kurpa no. So tin ora nos ta haña tiendenan ku di antes mes ku tabata haña verkoud, sea nan ta keda verkoud muchu largu, ke mi haña verkoud muchu largu, òf nos ta tende di hendenan ku ta bisa, no bo sa, fe dia mi haña verkoud tres luna pasá, mi a keda ku hopi slijm na mi pulmon, mi a keda ke esaki, mi a keda ke esaya, ke mi nan nos ta wak e ora ei ku si bo kurpa no ta ban bisa sufisiente fuerte pa e por karga ku simpel verkoud, si bo haña algu ku ta mas pisá, anto riba bo kurpa no por traha kuné. Ke mei nan nos ta keda wak kon importante e sistema di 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 defensa ki ta pa nos buta mas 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 tinu, mas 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 importansia anto pa e parti di pre informashon pa nos logra na un nivel mas haltu di prevenshon tambe no. Oke, amba pone tur e Entrevista investigashon ku NOS a hasi, NOS no ta Tico Vos, NOS a hasi relashoná ku e maneho di coronavirus. Mi ta invitá bosan pa bai wak esaki kuidadosamente, anto por omo di pone den komparashon e kos ku nan hasi na Hulanda ku e kos ku nos ta hasi kinan, ta ken nos ta sigui. Pasobra esun ku Hulanda a hasi no ta esun di mamió. Hulanda ta pará te den bon banda di number dies den di malu ku nan ta hasiendo. Noorwegen ta fantástiko. Anto bo ta bai un bista ku hopi dje erornan ku nos ta mira ku nan ke plak. Sea ta riba komportashon, paso hende bai fiesta, paso hende nan hasi esaki, paso hende nan tene di lockdown. Awor ta paso nan bakuná, ora nan ke plak riba esei ta pasobra e maneho a faya. Anto tiki tiki nos ta yegando ku e maneho djaki tambe a faya pasobra nos ta dos aña mas leu. E situashon ta mes òf mas malu. E sifranan ta mustra manera el a bai kabes abou, pero marka mi palabra, e sifras lo bai ariba pasobra si di Hulanda ta bai ariba, anto nos ta laga nan drenta akinan, e ta bai ariba akinan tambe. Pasobra otro pais ta sera porta pa turista hulandesnan, nos ainda no. Awor no por sera porta pasobra ekonomia ta ta kai. Teoridanan, shonnan. Nos tin di siña deal ku e virus. Anto e tin maneho ta pone ku nos ta wòrdu kontaminá di djafó bin aden, sea bo a bakuná òf no a bakuná. Anto nos tin di paga tinu pasobra si bo tin onderliggende ziekte, bo ta kere otro siman nos por ban para ketu pa splika kiko ta onderliggende ziektes pa hendenan komprondé si bo ta hopi gordo, tin un terminologia, bo ta mórbido, ke sigui di eigenlijk bo gordura ta hiba bo na morto sin covid, anto ku covid mas lihe. Nos por ban para rito riba e loke nos ta skonde bou di e kapa awor di ku, ah no, e ta ta bakuná si, pero e ta tin onderliggende ziekte. Anto e por di hendenan por komprondé, manera bo ta bisa, ku bo sistema inmune tin di ber ku kon bo a biba, komportá, e por ta bon, e por ta swak, Bo komportashon di estilo di bida mester podi ser huntu ku e bakuna òf sin e bakuna. Promé ku tur kos un kambio di estilo di bida nos por ban otro siman di esei Greg. Sí, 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 sigur, sigur. Pasobra ta esei ta ta enserá e ora ei. Pasobra ta un un komposishon di diferente kosnan, tantu pafó di bo, bo alrededor, ku paden. Anto i nan ta bai determiná e ora ei kon kon balansá nos ta bai riba dje. Ya e ora ei nos ta kompartí un par di informashon ku nos ku nos viewersnan tambe, no? Sí, anto please wak den e, m'a duna, m'a pone tur e, m'a buska tur e diferente programanan ku NOS a traha un tra e otro siman pasá, ku ta bai duna bo un bista kon ta deal ku e crisis di corona na otro pais, con Hulanda deal cune, con ta rate Hulanda su comportacion, anto hunto cu esey bo por yori nan compronde kico nos a haci bon of nos ta haciendo mes malo cu Hulanda, anto cu nos tin di paga bon tino pasobra loke nan ta bisa nos no ta resulta di ta semper bay e kos ku ta keda para pasobra nan ta kambi'é. Anto nos siempre bin papiando bo e mesun kos bes tras bes tras di ta bes. Ku e responsabilidat primario ta bo tene, bo tin di traha riba bo sistema, bo estilo di bida. P'esei nos ta hasi e programa ku Greg, ku tambe Carly Boom, ku nos amigu Rudolf de Wit. Nos ta hasié ku mil amor pa bo sabi ku un parti ta den bo man, anto e otro ta bo mester tin suerte tambe. Pasobra palu por kue bo tambe Pasobra nèt e rato ku bo a sali, nèt e rato ku bo a hasi e zèt ei, bo a dal den hende ku si ta kontaminá sin sa ku nan ta kontaminá. Ke si nan ta kontaminá bo no pasobra nan tin maldat, pasobra nan ta kere ku nan ta protegé, anto nan ta lubidá ku nan por tin covid sin ningun manifestashon di esei. Na teoria, ora bo ta hañ'é, p'esei abo mester ta limitá bo mes, lubidá ku e QR code, QR code ta kai di su mes ariba sierto momento. Pasobra awor aki bo a komprendé Carmabi ke pa bo bai kanda den naturalesa mustra ku bo tin QR code. Lokura tòg. Si un makamba siendo una. Poko di di ku wak tambe gruponan ku ta bai subi seru. Sí. Bo tin bo tin difícil. E kos kuminsá funshoná kabesa bou kaba. I así, i nan a kaba ta lokura, ta trese problema, ta trese manifestashon, manifestashon ta trese botsing entre un grupo ku otro. Anto bo ta haña, lemme wak, no por otro bes, ora mi rato, bo ta haña hopi malamente gaya wòki pasobra ora bo ta gaya, so ora bo ta kore kampaña ku bo ta gaya, bo ta bèña hende ta bèse kòki no, lemme wak e numero ocho. Si, bo ta haña hende ta hasi kòki. Ta, mi por drenta den, a mi saka un kos. A mi saka un kos aki. Yes. Sè. Keda sportief. Nos no ta nan, pero pió ku nan. Tiki tiki e gabinete nobo ta mustrando ku mi no sa ta na unda nan ta pa pueblo, pa pueblo, pasobra nan ta hasiendo kosnan sin misericordia, pió, mustrando un pensamentu di abuso di poder pasobra bo ta bo ta den e posishon einan ku bo por dikta den bida di hende i hòrta nan for nan derecho humano. Nos yega na fin, nos a pèrdè binti minüt, sòri, yama Flow danki un bia mas. Anto nos ta e siman aki kòrda djarason, mañan ta klave na Hulanda pasobra ta bin e konferensia di prensa pa nos sabi kiko ta maneha hulandes. Djarason nos tin Willem Engel di Wakker Wakker Nederland, nos ta bai papia kuné pa wak kiko nan a logra, kiko nan a huridikamente unda nos ta, kon nan ta mira e loke a sosodé, kon nan ta interpretá e echo ku nos ta den mesun kaso mas hodido ku aña pasá, pero mayoria parti hende, riba 80% ta bakuná. Anto kiko por spera di akshon for di nan i kon nan ta mira i interpretá E akshonnan na Kòrsou pasobra nan tin nan pata na Kòrsou tambe. Nos a kombersá kuné kuator ora di Hulanda. Pasobra bo ora kambia tambe. Nan mi wak verder, no verder kiko mas bo tin promé nos sera? No Tico, nos ta danki pa e oportunidat. Mi ta spera hopi hende ta ta nota e puntonan pasobra ta ora ku nan apliká nan ta bira nan responsabel pero nos ta bai trata riba esun ku Tico a menshoná ei. Ya e ora e siguiente programa nos ta bin ku diferente puntonan tambe ku ya mi ta bisa mas tantu riba e parti pa prevenshon no. Si anto bo por bo por bo por investigá e asuntu di e hendenan ka haña nir biba bon ku nir ta kon bin ta nan ta muriendo awoki. Si, mi a nota kinan. Kon nan ta kon bin nan ta muri. Pa esnan ku tin nir artifisial ku tin problema ku nir paga bon tinu. Paga bon tinu. Ok, nos yama tur hende danki. Nos ta kòrda bo un bia mas, mi ke kaba tòg pa rekordá bosnan ku e kos di mas importante tuma lugá. If China had acted in a timely manner in that 3-week window when something could have been done, 95% of the cases of COVID would never have happened and we would not now be in the grip of a global pandemic. That situation is what we are confronting day by day. Can you explain further? Sí, si esaki ta mustra bo ku Ñu hende ta papia di unda fe unda el a bini. E bala no, ora bo bai hues no, e polis mester proba ku e bala sali for dje revolver aki. Fe unda e bala dje pandemia ki a sali. Dikon ta importante pa nos sa? Pa nos sabi si ta pa kasualidat òf ta pa maldat. Anto, pa sa si nan si tin un antidoto si òf no. Pasobra por ser nan si tin un antidoto ku pode ser mañana nan lo ke bende den un píldora òf whatever. Ta un dominio di mundu e ta, kaminda un kantidat di hende ta willing pa trose e bèrdat. Anto mas mihó ainda, dikon hopi hende ta deskonfiá foral gobièrnunan? Nos a tende parlamentario bisa deskonfiá nan pasobra na Kòrsou pobresa bai? No. Skol a bira mas mihó? No. Ta resultá papiamentu? No. Tin mas hende ku trabou? No. Ke desir di ku tur ta gaña, niun ta get the job done. A bisa ku nos ta outónomo, a resultá 60 aña awaki ku Hulanda ku Partido Demokrata gaña pueblo, a gaña Nashonnan Uní ku nos a kere pa 64 aña ku nos ta tin outonomia. Kaba nos ta kolonia nos ta. Ke desir di ku shonnan e mundu ki ta drai ku hopi mentira. Dia a bai Irak ta ku mentira bai bai mata kos. Ke si no laga e kosnan ku ta parse un realidat laga bo kere ku esei ta realidat. Buska semper pa sa kiko ta su tras, anto semper bai hasi pregunta kritiko. Ku ki interes? Pasobra Minister de Jong su amigu so a gana no miyones ku tapa boka. E tapa boka ke e mes ta bisa wak no ta sirbi. Awor ki tin un negoshi di tapaboka ku nan ku di hanskun ku nan ta laba ku tin sanger ku ku virus ku bakteria riba dje. Ta fe India nan ta bin. Otro investigashon. Ke desidi shon nan hende den nan hamber pa sèn ta kousando un kantidat di hende hopi doló. Anto ta bon pa abo sa pa ora nan yega na bo kas pa bo no kere den webi gai. Laga nos kaba ku un kansion ku ta bisa Liberá nos. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombranan ta lur Ora bo mente i kurpa ta kansá I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Bo por bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Ora pa habri slotnan, kibr'e lòknan. Ata yabi dje kadena ban pa lòs nan. Fei nos mente, skohe pa emansipá, mentalmente liberá, eduká i nivelá. Si nan purba stòp nos, nos ta stòp nan. Mester ta bon ekipá, den konosementu mester tin. No por bai dilanti si un sa di unda nos ta bin. Nan a bin i destruí, kousa destrukshon ku nos mes tin ku konstruí. Hopi a bai pèrdí, desaroyo dje nashon kompletu interumpí i no por hui fo'i dje sweep. Ta di biba asina aki, ah? Maske tempu a kambia, e ta mustra meskos. Tu lata tin mester karpata pa nan salba pueblo. Duna bo ruman na mannan huntu yega leu, no? Kita e kadena fei selebro. Bo por, bo por Loke ku bo ke, pone bo mente riba dje i bo por Bo por, pueblo liberá. skur. Tur anochi riba kama ki dia ta mira lus. Kadenanan di pasado ku ta pisa nos krus. Ora liberá so nos por bai dilanti komo un kurasoleño di spiritu fuerte. Nos mester haña trofeo pa ta asina balente. Mi deseo ta pa nos koba yega n'e fuente ku ta stroba nos di ta mental independiente. Nos ta traha di e rais ku un por eksterminá. Mester ta dediká i tambe determiná. Sa kiko ta libertad ora e por benefisiá di un pais ku ta kompletamente liberá. Ey, e revolushon no tin fin. Nada un ta para nos pulmon. Komo pais nos tin disidí. Anto skohe pa union. Ey. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombra nan ta lus Ora bo mente i kurpa ta kansa I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bon sa.